Labang pilo puji? Classic Mojito. Oh, main ta sob Spanish. Italian tu mana? Oh, Italian, Spanish lason. Wah, labang pilo? Kiwi lemonade. Oh, so langjun mer ma? Oh. Langjun mer ma? Oh. Oh, pu ke? Oh, baideo lo pu. Junmesen, junmesen ma? Langjun mer ma? Koson lo flavor ke? Angtan pen kejun dam pen dak, mena adim ke koson lo? Guwahati pine jun dam pen dak. Langjun mesen. Jalu ya. Chur parlo. Bahai le ja. Sama. I can see you from here. Suhang rindu rindu bisa pinang. Rindu. Ini ke nang pachin nang dulu. Kalang deh. बैठो ना, तुम जाके बैठो ना। पापा को दिखाएगा हम। Koson nangjun mer ma? Ek bar melang, koson la taste ke? Ah, junmesen. Okay. Koson to jun tha, a taste koson lo? Junmesen ma? Ining samdop lo bo. Ha, oh, neli. Kalang, thank you so much. Sir, यहाँ पे चॉकलेट भी है, चॉकलेट 150। हाँ, और स्ट्रॉबेरी भी है, strawberry milk shake भी 1, वो तो 100 रुपीज है। No chocolate one. Lemon nang dodi. Lemon ekta lemon ke la. Lemon ko ye flavor bang. Green apple, cranberry. ये Blue Heaven है। इसमें आएगा फ्लेवर, ऑरेंज आएगा, लाइम आएगा और नहीं खींचेगा, उधर आओ, सामने आओ। ओके, थोड़ा वेट करो, हाँ, 2 मिनट। अंकल, दे दो। चॉकलेट तीन दे दो। चॉकलेट तीन दे दो, चॉकलेट 150 है। हो जाएगा ना? Lake soda ma? Lalo soda kali, labang ke Sprite pu itu. Oh, Sprite, oh, the direct Sprite. Aro lime soda pu da pu itu. Oh, acha, acha. Ladak ke lime flavor pen si kaselam ma de. Oh. Lime soda pu de, ye sok chok. Acha. Hela asa bola sparkling aphan hedi, langdung korlo, bodai hedi itum la finish abidai ma de la soda aphan hedi, ama hedi itum la kiba soda de si pinang ko ba, sabo finishing kedo aphan. Ante la glass mokha napa si order dolo? Glass ke jasemet ke itum dak la itum market along matha longlap. Acha. Tamen neli ke, oh, Dimapur pen si na. Oh, te la straw mokha ke? Straw mokha ke dak. Itum market along pen. Okay. Jo. Non helang do pen ne. Chiklo jani bak plengpo. Flavor kerong ke green apple lemonade doji, green, lapen kiwi lemonade doji, lapen ako Blue Heaven doji, lapen cranberry lemonade do. Apar ke nelitum special ta do, ladak sunrise pen sono po, berry blast ta doji, lapen ako milkshake ta do, milkshake ke strawberry milkshake, lapen ako chocolate freak shake ta do. Lapen ako hot beverage ta do, hot beverage pen ke neli kevan ke sono po, Hill Cart prin, Hill Cart pu tangte laso prin ke nelitum ke sono non caffeine, non sugar, lake nelitum herbal tea pu. Lake nelitum la sugar mane, sugar ke patient do atum aphan mane, diabetes ma weight loss ma laso la ke methang aphan che sono po che maintain ji pu tangte laso ati ta do, la herbal tea ke. Lake strawberry and lime lo a flavor ke. Ko neli along do la blood orange pu do. blue tea ta do, lapen ako berry blast pu labang ta do. Ai ho mo kangsam pu thanlo pu non pen kipon. Oh. Nanglo trend nang. Ke trend nang ke neli ke, ke trend pu kacharli binong kali neli ke. Ako lapu side to klem dam, dambom, dambom ma Bangalore anta ledun lom lo, Bangalore. Bangalore kedo lok ningkan kethom. Lapen ako Delhi damthulo, Delhi lok ta ningkan isi ra chitim do damlo, lapen ako Hyderabad damthu, Hyderabad pen ako nangtoi thu neliphan ako Goa along vangthu, Goa det pen ako Jaipur along kevang, Jaipur det pen ako Mumbai chedam, Mumbai pen Pune, Pune pen dak he. And then how come rong kachevang mai koson lo? Iphun henta. Ha? Rong kesi kedo thumelo neli lang. Rong kesi. Ningkan throk lo ke kedo lok hadak ke. Oh. Ai pen nama nama ke hem chevang hem chevang, hem chevang. Apar ke lapu juibom dambom lo amat neli mathalo, neli matha male lason jalo kesung aji poi ho neli ta jun tung dung hai hoi ho. Mo dak kelong la pare. Oh. Pada abang ke ave. Oh. Amatsi neli mathalo ai charli tangte lo apot. Ena amonit atum ta an anak helo ke ta ha Dimapur ta ho, Guwahati ta ho, nane ke bang ta ho, nane puna si dam dam kejun na, ha penang amonit atum ke. Lasi neli mathalo anak keduk apot. To tangte pangcheng mana pu neli la save to pangcheng tu to. Ta amonit aphan. Jana ma jomik neli lo ke. Oh. Ane lo ke baru bong ke solo charli tu ma. Charli. Charli tu. Charli tu. Charli tu lagi. Thank you so much. Go ahead. Thank you. Thank you. Lagi labang ke. Ada market along do. Market along do di. Wow. Hala shake inangkok ke athe a method prengjam kaselam ahormu ta. Oh. Lapen la sono milkshake hala sono ko lake blender method ta do, ako ilitum along lake juga method ta do, lapen la kangbui along a method ta do, la method prengjam si la kaselam ahormu ta prengjam lo. Oh. Lake lemon di. Acha, acha. Asi aja ke kedo ini hangke vitamin, sono ko mo laso line slice si ko mo. Oh. Okay, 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 got it. Lake normally kopi abang ke ne Amul? Amul si ke ne. Amul si ke ne. Amul milk, aphi lake instant milk mati di ho. Oh. Aje la, ako hala, jongsi cow milk, fresh milk kan lo bodang ke la ke men men ke chun phet no mati. Lasi latum ke bang company atum bang processing ke ne, lam pame, instant le chun det aphan ta bang our side pame mati di, amatsi neli lasi use. Ke lang chun la chun mesen mati. Okay. Lahai abong enam pen order ke? Lahai abong neli ho, dak pen chevan. Bangalore pen chevan. Bangalore pen chevan. Bangalore. Aphi dak long thai ve. Ana juice abong ke lapu biren ko da ko bi thai ve, ahak ke sono ko temperature control nangkok mati, ahak ke akangsam akar-om ba. Arong bo ta heno, ingsam bo ta heno, lason mati de, amatsi lahai abong ke nangkok. Juice abong thai la temperature control. Koson lo, nangjun ber lo ma? Jun ber. Oh. Blue Heaven lo. Blue Heaven. Acha, Blue Heaven along kopilo taste kechelong ya? Taste hai. Ba, non kaprek nang dorok tani Bangalore kelidam pen dak nangkejun pen koson lo. Dak Karbi Anglong vang pen laso taste bang son. Angtan pen taste, this is tasting ma dak? Dak ke. Dak lo. Because you want to give the credit to him. Yeah. Okay. Wow. Lang wen, next. Next one, okay. Itu ta ijik hoi lo ni. Wow. Ante laso, puna do bang ke, Kalang, hala aphrang ke Teron asangho atum si open pu hala dak la Kherdak school atum. Ta alanglitum abang kosonpure hala apor chelongledet. Apor chelongledet amat alangtum abang pu ponpedet. Amatsi ahem konglong ma neli methang ke cherai dundetlo non abang ke anam pikdet amat. Oh, permanent. Oh. Alangtum abang apor ave ma, hapu ke bidet, neli andet bo ma. Oh, choro lo, choro lo. Ase choro lo, choro lo, alangtum di. Lake chocolate quick shake ko. Menu along ave special lake. Abang ke dak exercise ta dokong ya. Exercise lo lake. Oh, nanglitum korte bang ko ne? Neli korte inutvet, neli Niling Kirlo, Niling Kirlo si bang. Oh my God, pinso inutvet. Oh, pinso inutvet. Oh, nangli men, nangli ko? Neli men ke Thare Jirsong Rongpi pu. Acha. Ke neli rong ke Langlokso so. Kami nelitum ke dak bihek pensi dak Taralangso along vangdet. Dak ta neli rong ateng lo dak si. Oh, sarpi sarbura amen ke? Sarpi sarbura, neli sarbura amen Kensing Rongpi pu. Ke sarpi amen ke Basomti Teron. Oh. Ante la, ingsi ke bangphli? Bangphli. Inut ke neli pen atum abang ke ahem si chidun ke lo. Rimsaji Rongpipi pu. Ladet pen ke la neli bong lo. Oh. Ako ladet pen Larsika Rongpipi. Okay. Akebisi abang ke Larta Rongpipi. Oh. Aduh, dak hem si dolang. Aduh, dak hem si dolang. Hala mehai along si dolang. Hala abang ke krohem si kele do. Dak hala maintenance pen dak vang vang mata, ahem ke bok here manta si. So, family punya nangphan proud lo ba? Oh, no. Adim nang charong pilo neliphan. Ta athe hong kedo lok ta ning tangprok me dolo mati. Ya alanglitum aning nangbidun o. Oh, ke masar dun ta tang si do. Masi non ke hem nangkele rok lo, lahai ko neli pai hanta paklang lo, neli hem asor atum athengno kam klem pilo, aning nangcharong pik lo. Alangtum rong isi atum ta nangkachoro atum si yong lo de, amuka ke ha thelo pen kedam sitame lahai hoi nangpaklang thek pon pu nangchoro atum atum ke so athe lalo ilitum riso yang atum ta non ason ke pen atum nangkok pu lama. Athe ilitum non son son jon neli, son son neli mera alam pen si neli example nangchipi po neli ke mo charli pu ke la-an charli ta ave neli ke. Te lapu hem kadure pen ajok, sarpi sarbura atum kadure pen ajok si neli ke charli lo abang ke charli dun neli det ajok si. So akhelo ta neli dun longkok lo, lasi akhelo kedam ta ili avar sai ke anuning abang ke lapu helo te kopisi ili ladak nanglerok pen ale cho-en thekji ba. Ane company along keklemdun pu tame company theduk theduk along ya seke machine lahai ko ke cho-en dun dak ke. O industry ta kompik lang. Te non la food industry along abang ke ilitum avar sai cho-enjoy pik, ale cho-enjoy pik. Theklo, pulo tangte ilitum jakong dolo pulo tangte asa ovet pen tame itum pangcheng ne. Pangcheng min ke itum ke ili negative ni abang ke la taste la kachomat hai ko jongsi thekser lo ba mesen lo pulo tangte monit atum aning hang abang atum ke. Lasi la ke enjoy pik lo. Deka do yan ta choklem hur orang biasa ne. Angtan kedam osomar atum jasemet Bangalore na Delhi na Mumbai na. Hala osomar riso ejang atum, Karbi riso ejang atum angtan kedo ma ningkan pho, ningkan throk, ningkan kep dodamdet kata. Hem kechevang ke dak pen kedam ateng si hem chevang rong didi. Alang atum pilo message piji ke. Lalo apor abang kedambom. Apor abang kedambomlo, just hadak kedo tame, athe hadak kedo dam ta inone. Ta hadak dodam mo, sitame ilitum ke min jasemet ke ili methang ajakong kelang. Te bisar alam non son ili methang hem jongsi thangta avarsai ave, ba hem pen ajakong ave, pulo tangte ilitum ke kopilo kenangsot ke. Athe itum ta tangka aphansi kedamlo. Tangka aphan jongsi ave, pulo tangte ilitum ke akhelo kedam jokot mate. Ba chodam ta ale ave mate. Lasi tangka aphansi kedam apot ilitum ke kachepeduk dam ning ke adap abang ke klemdun nangpo, ning chepeningding nangpo, kopisi avarsai ilitum cho-en me ma hadak pen, dak an chelerok ta. Lasi hadak ke an kecharlidun nangpo, kacharli lo kenangsot lo gre ke, lo kacharli pudet le kacharli kalilo, kaprek kaprek ason kacharli lo ke. Itum kiru kethai pen chenglo, kitun kedang pen chenglo, lahaihui ta kacharli, lahai charlidun pen lo pulo tangte hadak, dak le nangchele tame ale dopik an. Lasi tangka abang ilitum kachibi nei kenangsot lo, lasi nakai ke. Nakai ke chibilo pulo tangte ilitum kecheng pen aso asa akam le choklemji ba kudat le chobiji, pine asai le choklemji pu tame itum ke kechengsi ke tangka henlo. Tangka abang ke kachibi nei kenangsot, lasi itum ho dang tan kedo itum aphan tame tangka isi kai isi ni chobirti non, chibi non, dak le chevanglo pulo tangte itum ajakong ke nang methang ma chelong phit. Matha nangne akhelo dam ta choro parpik athe neli ta akhelo dotang abang ta, chibilo si ai sa dak ke neli salary ta kompik. Suri kep, suri kre-hini lapuson pen. Ta hem dak neli methang neli bai, neli bong atum aphan dak chelang. Sitame hadak pensi neli isi ka isi lapu men neli paro isi. Suri paro pho lapu isi, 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 isi. Okay, bye bye. Bye bye. Enjoy your drink. Enjoy. Okay. Oh. Lasi lasi ka isi hini lapu tu isi neli ta lapu lo pini laso angdeng nangkele lo, ning ta charongpik, mena pen kachepor-i ason an ning kacharong ke long athai pen pirthe along ke lasi. Kadokave atum aphan ta lapulo angtan le dobang tame avar sai to en leng nelitum angtan kedo pen ta. Seta neli ke nangli methang ejakong pen kachoklem ason an ning karong athai ave lapen nangliphan aning nangcharongdun atum ta dopikji. Lasi laso pen independent, laso bang atam ardi dokok. Sana ilitum ke. Ilitum ke, ilitum ke arta do dolo. Oh. Non ke bang le nangchong tekser, bang le nangkuser, vitamin ilitum ke charju ai lo. Charju ai lo, lo. Lasi arta do nangbat bom lo, lason thakthaksi arta ateng pen. Ilitum methang chematha pon nangpo je, mo arni amo penap nangkeleji, mo arni kaprek nangkeleji aphan ke itum bang atam ardi dokok nangpo, laso aphan isi sik nangpo. Ante la, don soson nangli da, pada Taralangso labangso tovar arni si nangkele lo. Taralangso ke la-an, si rong aji husi, monit atum chepik uni. Tapi non ke, Diphu rongsopi ason town along bikin didet. Pen ipini isi difference do ba? Amo difference kedo, neli dak kemang abang ke ho dak athelo si kemang lo. Te athelo mane la, ilitum abang town along mati, la market ajo neli penang an, ini hangpik an hadak ansi, kobe churi ta churi lo neli along, along along ni adim along ke churi damlo, adim nangpekji ma, ate hadak ya, adim tame yo, ilitum dopikpik an hadak le churi longlo pu tangte neli ta customer aphan abangke, an neli ning bidelo pu alam he. Oh. Ta kopai kemelo, kopai isi pen ke, kopai keme isi pen ke, kopai heno pu ta pu melo, kopai keheno abangke lapulo hadak ke churi dunbomlo, ta market ajo lo rong nihang, rong kelang, rong tharve, lo anta churi damlo, nana mala, solo ko la hotspot area an ke, ani la market area, mane crowd area an ke churi dunlaplo, tame long un-edetlo. Adim si ave ta. Amatsi neli bidi kejut. Upai avelo, ne, ke, ta apor dambomlo, sikai sikini kachobirti tangka ta dambomlo lapusi bang avedetlo. Amatsi neli, thangthelo, aja nai ta neli dak khuli lang. Seta dak do pen si establish non abang isi signature si longle. Ahok, non abang ke. Isi nangchinilo mati. Nangchinilo, kadokave neli along neliphan nangcherap unji abang la, nangcherap unji lapulo, ilitum customer kadokave nangli jong janglo, nang kaprek akorte ilitum ta vangthu ladak. Alanglitum ajoine si ladak pini Tiny House Cafe ta nangchini abang dolo. Oh. Inut bak vang, inut vangpo, photo chothai ponpo, mane Instagram along, mane Facebook along, mane WhatsApp along, story hai, status hai, si update pen lapu lapu pensi pachethang non pen. Ini pen thang mane pachethang lilo pen kadokave, ilitum akorte ingchir Karbi Anglong asor atum nangchinghon ajoine pensi lapu anangdeng ta kili atum along. Charongpik an, ate along along. Lason son ning keme ke theklongpo. Oh. Aphrang ason an ke sose lo ilitum. Ilitum tadi. Yo, non ke, cherap, oh, cherap seroi theklo, methang an pu tangte, oh, chepatkeng pon seroi, oh, bidi chethan pon seroi, lason chokche, lapu chokche, bida neliphan ta nangthan pon ak titi. Maning charongpik neli ke. La chokche de pachu tip ke lasonsi, lagi jun longle ho, masi neli ke, ning charongpik, lason de nangpipe pu tangte neli ke, ako chepakeng pon dak chidet po, kaprek ason. Chokche de bida neli ke. Kadokave jirpo jirpi atum an tame kevang mer, jirpo jirpi atum an tame junlo dak ba, chokche chokche detlo pu tangte, neliphan lapu face to face nang complain kangmo, talo pu tangte. Tame nang, nelitum aphan nangchinghon ipik, neli kaprek kachepor-i long ason thotsi, neli customer atum kadokave lapu, nelitum ta nangchinghon ipik neliphan. Main ke la Instagram ta lo, la Instagram ajirpo jirpi atum neliphan nangchinghon ipik. Joruri to de alanglitum aphan. Sabang kopi juice lang lo? Labang ke. Green apple lemonade lo. Oh, kiwi lemon. Kiwi lemonade. Kopilo ya, ik pat mudi. Alang kelu dam, dia pen ningkan tokpo. Angtan nam dia pen nong emena di. MC chevanglo. Anke non soso nanglitum si cherap dunlonglo pute, kopilo nangli ik pat mudi. Emang di long di sen lo. Oh. Angtan to ke mane ilitum kamatha dun mati. Oh. Puson kuni so de dun ni ta chenang dunlongle lo mati. Oh. Di phone pen tu chelang chot, misi chal dun chot chot. Oh. Emang di long di sen lo pulo anke la, kam ik long cherap dun pen, ahut pen ke kengok choi chenam dunlonglo. Oh, ne chiklo jon ni si dolang. Oh. Koson lo, kerapdun pen koson lo isi feeling experience ke? Mane ning arong lo. Oh, lason ta di. Athema lason akulat ke Karbi Anglong ke, Karbi Anglong pen alang dai dun. Di, kaprek amena, kaprek along, ini pun pen alam along ta amena, amena jumjum si, laso kulat ipu pon lo di. Choro, choro pon lo. Oh. Di kan, choro pon ta he. Di kan than pon pon, di kan. Jata chinine mati kethek ason ave mati. Nangthan ponlo, amat nening charong lo ne ta. Oh, non ke ning dolang lo. Oh, dolang, item dolang. Amen dolang ya. Oh, dolang. Okay. Lahelo, lasi alanglitum kulat amen ke Tiny House pulo. Ring Fresh and Stay Fresh. Lalo Taralangso along. Lasi ilitum akhei Jirsong aphan choro vek nangji, alangli lapuson mesen akulat mate jasemet lason soft drink, health pen chenglok jo lason lo. Non a-generation, non adin akai ke lahai lo, dirte ke. Lasi lapuson alangli kepaklang pon thek apot ilitum Karbi Anglong Live pen sitame choro parlo. Lasi ansose alangli ahemtun, Rongpihem ahemtun ansose men pulo kachete pading nang, ansose alanglitum sok rantik pen chenglok, aphe longle phelang pen chenglok. Thangna lamki lamthong ipin pen jo alanglitum akulat kaita lapuson houseful ver noi. Choro parlo de.